gítar Bruce Kulick sem að var sem að gítarleikar einn sem í hljómsveitinni Kiss, hann búin að vera að spila með þessar hljómsveit síðan 2000 kom að spilaði hérna með íslensku Kiss cover hljómsveitinni Make fyrir nokkrum árum þetta Grand Funk Railroad og gammal lag sem heitir Inside Looking Out en hljómsveitin að vera nýju, gestur þáttarins er mættur í hús, Ingólfur Magnússon Dolli hjá Exxon, erum við honum eftir smá stund en fyrst auðlýsingar en aðra fyrst einn dýti lag með hljómsveitin hans Liam Gallagher sem er ekki lengur til og hét BDI þetta Beatles and Stones well, it's you. Vikunar 1590 krónur í hátteginu. Bryggjan Brugghús, þar sem Davíð kaupir Útsala betra bak.